We have 5 kilometers. You have 5 kilometers. Thank you for making it. You have made it. Race ey'abarikwiruka kuwininga ebiconco, abakiine eshagama, abaana bato, abantu bato abarikubaasa kwiruka. So egyo race neeza kuba ndingwaho, neya 21 kilometers. Then endiijo race ney'okwiruka abantu abagyenzagenziremu kweyongyera omu myaka, kwiruka just for fun, for fitness, ninga shi okugira ngu biruke okutebekanisa amagara gaabo. Abo nabo nibaza kuba nibaheebwa ebiconco bitari bimwe na bimwe. We have some health camps and other activities as we have planned as organization. Kigezi Social Work Foundation, we have our objectives, and one of them is to look about the health of the human being. Abakazi bafiire kingi munonga barikuzaara ahabw'okuba emyanya kuba hare. Okiteerera ambulensi kuza kukuhika, oshanga byabire ebindi omuntu yafiire, omwana yaferire omunda, ninga omukazi yajwire munonga. Kandi twaba tugitingi kuko babagambira members baraba baratunga obuheereza bwa busha, members ba group. Konka kandi twenda ngu tuteho nabwe yaba nekweza abantu batari ba members, akasente kabe nikabasikira buri omwe, ebe kabe orujungu baragira kari subsidized, kari kakyeho compared to esente ezi barikuba nibabuuza nk'aba ambulance. Oh.